En el verano siempre se nos antoja algo así fresco, delicioso, picosito, y estas uvas cubiertas de frutarindo están súper fáciles de hacer y te lo aseguro que van a ser tus nuevas favoritas. En un bol vamos a vaciar frutarindo de tamarindo junto con una cucharita de polvo para gelatina de fresa sin azúcar y tantita agua, que se mezcle muy bien y lo vamos a llevar a un papel encerado. Primero lo vamos a aplastar con las manos y después con un rodillo. Vamos a cubrir nuestras uvas, te puedes ayudar con tantita agua para que sea un poquito más fácil. Si quieres las puedes cubrir de chilito en polvo para que estén un poquito más ácidas y las vamos a llevar al congelador por media hora. Están espectaculares. Deli, deli.